Патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗпе федераци тата регион влаҫ тытӑмӗсен сайчӗсемпе малашне интернетра укҫа пулмасан та усӑ курма май пулӗ. Ҫӗнӗлӗх пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗрет. Тухтӑр патне ҫырӑнмалла, коммуналлӑ пулӑшушӑн укҫа тӳлемелле, амӑш капиталне илмелле е паспорт улӑштармалла. Ҫакна пӗтӗмпех электрон мелӗпе килтен тухмасӑрах е смартфон урлӑ тума пулать. Патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗпе Чӑваш Енре пурӑнакансен пысӑк пайӗ хастар усӑ курать. Пуш уйӑхӗнчен пуҫласа асӑннӑ портала интернетра укҫа пулмасан та кӗме пулать. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ министерствӑсемпе патшалӑх департаменчӗн тата регион правительствин сайчӗсемпе те тӳлевсӗрех усӑ курма май пулӗ.